Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma mae gyda ni camera gwe neu'r webcam. Felly, yr amcan o'r gweledolyn hyn yw i cysylltu yr camera gwe gyda'r cyfrifiadur, ac mewn yn cyfrifiadur dwi'n yn rhedeg cyfrifiadur weddedd Linux gyda'r dosbarthiad W1. Felly, wrth mynd i ymgeisio i cysylltu camera gwe hwn gyda'r cyfrifiadur Linux, ac wedyn efallai i fy'n sefydlu rhyw fath o'r meddalwedd i recordio yr gweledolyn oddi wrth y camera hwn, ac wedyn i chwarae hynny yn ôl. Nawr, mewn yn cyfrifiadur weddedd Linux gyda'r dosbarthiad W1, dyn wedi cysylltu camera gwe gyda'r cyfrifiadur trwy plygio mewn USB mewn yn y porthladd USB, ac wedyn nawr, os dwi'n yn clicio ar yr eicon ar gyfer y rheolwr tasgau, ac wedyn dewis yr cymysgydd yr audio neu cymysgydd yr clywedolyn. Nawr, os dwi'n yn clicio ar yr tab ar gyfer yr dyfeisiau mewnbynol neu input devices, nawr rydyn ni'n gallu gweld mae'r rhes neu entry neu doddiad ar gyfer yr camera gwe neu sign oddi wrth yr camera gwe yn arddangos. Nawr, os dwi'n yn datblygu oddi wrth yr porthladd USB, nawr mae'n diflannu. Os dwi'n mynd i'w plygu yn ôl, nawr mae'n dal y ddangos unwaith eto. Ac nawr, os dwi'n yn dechrau y meddalwedd gyda'r enw y recordiwr neu recordydd sign, ac wedyn os dwi'n yn clicio ar y botwm i'w recordio, nawr dwi'n gallu recordio oddi wrth yr meicroffon mewn yn y camera gwe, ac dyna'r peth sydd yn digwydd nawr. Ac nawr, os dwi'n yn atal y recordio hwn, dwi'n gallu clicio ar y botwm sgwar fan yma, ac nawr mae'n atal. Nawr, os dwi'n yn clicio ar y botwm fan yma i'w chwarae, nawr dwi'n gallu clywed sain oddi wrth y recordio hwn. Wedyn, i gipio yr llun oddi wrth y camera gwe, dwi'n mynd i sefydlu meddalwedd gyda'r enw arall, gyda'r enw GUVCView neu'r GUVCView. Felly mae'r llythrenau GUVC yn cynrychioli y geriau GTK UVC, ac mae'r UVC yn cynrychioli y geriau USB video class neu dosbarth o'r gweledolyn USB. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio y gorchymyn sudo, ac wedyn rpt cysylltnod, ac wedyn cache neu cydfan, ac wedyn gwagle, ac wedyn policy neu'r dwywaith, ac wedyn yr enw'r o'r meddalwedd sef GUVCView i dod o hyd o'r manylion o'r meddalwedd hon yr cyfrifiadur hwn, sef ydy hynny wedi ei sefydlu ar cyfrifiadur hwn, ac wedyn trwy'r allbyrniad rydyn ni'n gallu gweld, felly nid ydy wedi ei sefydlu fan yma. Felly, os rydyn ni'n eisiau i'w sefydlu ar y cyfrifiadur hwn, mae'n rhaid i ni gysylltu cyfrifiadur gyda'r rhyngrwyd, ac wedyn mae'n rhaid i ni rhedeg y gorchymyn arall, sef sudo rpt cysylltnod, a wedyn get, ac wedyn install neu mae'n sefydlu, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd sef GUVCView, ac wedyn i pwyso ar y botwm doddiad fel hwn. Ac nawr mae'n gofyn, ydych chi eisiau mynd ymlaen oherwydd ar ôl y gyfrifiad hwn, bydd 4,852 gigabait o'r gyflog disg ychwanegol yn cael ei defnyddio. Dwi'n mynd i cytuno gyda hynny, trwy pwyso ar y botwm fel hwn.
A dyna ni, ar ôl y deiti 2 funud, mae'r meddalwedd wedi cael ei sefydlu. Nawr, os yn eich clicio ar botwm ar gyfer cymwysiadau ar y brig chwith, ac wedyn os ych mynd i'r hanfodranc ar gyfer aml gyfryngau, fel hwn ydy'r GUVCView fan yna ydy. Felly dyna fe fan yna. Nawr, os ych chi'n clicio arno fe, beth sy'n digwydd? Felly mae gyda ni ddwy panel, yr un ar y ochr chwith, sydd yn arddangos yr archbyniad o camera yn y gyfamser, ac ar y ochr dde mae gyda ni panel ar gyfer y gosodiadau. Ar ôl ychydig o'r trafferthion ar y dechreuad, gyda'r holl meddalwedd neu'r cymwysiad yn diflannu oddi wrth y sgrin, pan wrth yn geisio i newid unrhyw un o'r gosodiadau. Felly, roedd angen i mi i cael lawr yr cyfrifiadur ac wedyn i'w unwaith eto al dechrau. Nawr, yn ddangos, mae'r trafferthion wedi cael ei datrys. Nawr, union ar panel ar y ochr chwith, mae'n arddangos yr ceflyn fan yma dwi'n meddwl mae'r hwn rhywunnog. Ac wedyn, os dwi'n eisiau i recordio y fideo hwn gyda'r meddalwedd hon, dwi'n gallu clicio ar y botwm ar y canol ar y brig fan yma i cipio yr gwedodorin neu capture fideo fel hwn, ac nawr mae hwn yn cipio y fideo, ac hefyd dwi'n gobeithio y sain hefyd, ac wedyn os dwi'n eisiau i'w atal, dwi'n gallu unwaith eto clicio ar un botwm fel hwn. Nawr, ydy'r ffel wedi cael ei achub rhywle, felly cawn ni'n gweld. Felly ar y gwelod fan yma, mae'n dweud mae'n wedi achub fideo i'r cribber fan yma, blaenslais home, blaenslais 1, blaenslais mae danllech fideo gysylltnodau.mkv. Felly fan yma mae gyda ni pregell, sef blaenslais home, blaenslais 1, ac fan yma ar y brig mae gyda ni y ffel mae danllech fideo gysylltnodau.mkv. Felly os dwi'n clicio arno fe, beth sy'n digwydd? Cawn ni'n gweld. Sain hefyd, ac wedyn os dwi'n eisiau i'w atal, dwi'n gallu unwaith eto clicio ar un botwm fel. A dyna ni, dyna'r fideo neu gweledolyn gyda'r llun ac hefyd gyda'r sain sydd yn chwarae heb unrhyw trafferthion o gwbl. Felly ar y pwynt hwn, rydyn wedi llwyddo i cysylltu yr camera gwe gyda'r cyfrifiadur, gyda'r cyfrifiadur Linux defiwn, ac wedyn rydyn wedi llwyddo i llawrytho ac i sefydlu meddalwedd ar gyfer yr camera gwe gyda'r enw GUVCView, ac nawr rydyn wedi llwyddo i recordio y fideo oddi wrth y camera gwe ac wedyn i chwarae yn ôl y recordiad. Diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff gan iach a hwyl.